Hello guys, welcome back to my channel once again, Antho Vlogs. Aru bi notun video ekta loi kena ahise. Notun video ki ase bole apni khan good news. Good news ki ase bole iPhone 15. iPhone 15 apni khan giveaway kuri ase. Moi la sathi ekta YouTuber ase, tai Dimapur la ase tai bi. Aru Hello Dimapur koi kena tai la channel la naam tu ase. To apni khan jai kena tai ke sabole paribo. But right now etia apni khan ke giveaway kuri bole ase etu iPhone 15 128 storage ase. To apni khan keneka pabo etu la bare te apni khan ke koi dibo. Okol iPhone 15 nohoi, ekta Android Nothing phone bi ekta ase. No, Nothing phone tu etu ase, iPhone tu yate ase. So guys, hurry up, ki kuri ase apni khan? 50 rupees se seal pack, sabi yate. Pura seal ase, iPhone 15 apni khan 50 taka te pabole ase, only 50 rupees te. Luck tu apni khan favor kuribo pare, ki jane. Moi bi loi kena ase duita tinta. But apni khan bi try kuri sabo pare, iPhone 15 apni khan 50 rupees te pabo pare. Aru duita phone ase, Nothing phone bi ekta ase. To guys, apni khan ke giveaway kuri ase moi la sathi. To apni khan to alag alag jaga para thakibo pare, Assam para hobo pare, nohole bi Dimapur para hobo pare. To apni khan ke ekdom good news ekta di ase. Mane 50 taka te iPhone, 50 taka te Android Nothing phone ekta pai ase. To apni khan ki kuri ase ghor te bohi kena? 50 taka to apni khan sikor khai na urai dibo. To 50 taka te apni khan ekta phone pai ase, iPhone pai ase, te Nothing phone ekta pai ase. To apni khan jodi lage kole apni khan ticket lobo lagibo. Etu ticket tu 50 taka la dam ase. Aru tai laga channel te, Instagram te, Hello Dimapur koi kena Instagram tai laga ID ase. To tate jai kena apni khan follow kuribo lagibo. Follow kuri na tai ke contact kuribi. Hello Dimapur koi kena ase. To tai ke contact kurise kole 50 taka apni khan ticket lobo lagibo. Laga screen te ahi ase wala naam tu, Instagram la ID tu, Instagram la ID tu apni khan tate follow kuri na tai ke apni khan text kuribi aru ticket kinibi. 50 taka para apni khan etu phone pai ase, iPhone pai ase, Nothing phone pai ase, to ki rukhi ase? 50 taka te manu iPhone tu pabo niki? 80,000 la phone ase etu, 80,000 seal pack. Bhai sahab, luck tu kun jane? 50 taka te pai jabo pare, moi bi pai jabo pare, Tatu bhai bi pai jabo pare, sathi khan bishi ase de yate. To etia right now moi etia tai la dukan te ahi kena bohi kena apni khan ke etu video banai na share kuri ase. Guys, apni khan kote kote bohi thakile bi na, hurry up. 50 taka to hosa koi ase, ekdom chutu poisa ase hoile bi na, 50 taka apni khan luck to favor kuri na try kuri sabo pare, hosa koi ase, moi bi loi kena ase. To apni khan ke etu information dibole thakisile, moi la sathi ase, Hello Dimapur koi na ase, tai la YouTube la channel tu naam tu. To tai ke bi apni khan subscribe kuri na, tai ke apni khan DM kuribi, comment kuribi, tai la channel te bi video khan bishi dekhi share kuri na ase tai bi. To apni khan ke etu ekta good news di ase, ekta giveaway. Giveaway to tai di ase, hoile bi moi bi ekdom over excited ase. To apni khan to ene norokhibi. Screen te tai laga naam tu ulai ase, Instagram la ID tu. To tate apni khan contact kuribi aru tai ke DM kuribi, only 50 rupees ticket tu loi kena de. Etu hoile apni khan la sathi, family khan logote bi share kuri dibi. Kile sathi khan. To hurry up guys, to sathi khan apni khan la family, friends khan logote bi share kuri dibi. Apni khan to etu video tu information lagise kole, kunba jodi lobole mon ase, nohole bi ticket tu kinibole mon ase, tahan ke etu video share kuri dibi. Aru keneka kinibo lage etu la bare te moi already koi dise, apni khan etu follow kuribi. To video bhal lagise kole video like, comment, share kuribi aru family khan logote share kuri na janai dibi de. Etu video tu short video thakise. Okay, bye bye.